This song was created using the N-Track Studio app. Nyob zoo ib tsoom me niam txiv kwv tij phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws, kuv zoo siab uas hnub no rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav qee koj lub sij hawm los nrog kuv koom me ntsis rau ntawm no. Lub hom phiaj kuv yuav coj nej los nrog kuv koom rau hnub no mas kuv yuav qhia txog qhov kev tsim hluav taws los ntawm tsheb, mas yuav ua li cas thiaj li muaj hluav taws rau peb siv lub sij hawm uas peb tseem nyob qab nqa teeb txhuam hluav taws. Txog kev uas koj tsav tsheb mus tau es koj tsis nco qab nqa teeb txhuam, es lub sij hawm koj mus hauj lwm lossis lub sij hawm koj mus tsham kwv tsham tij, mus tsham phooj tsham ywg es koj yuav xav nrhiav qhov hluav taws los siv, yog hais tias koj tsis yog ib tug neeg haus yeeb, es koj npaj tsis tau koj lub ntais rau hauv koj hnab ris hnab tsho txhua txhua lub sij hawm. Lub sij hawm koj mus rau tej qhov kev deb ntuj los nag lossis koj tshaib plab koj xav nrhiav qho no hluav taws coj los siv ua zaub ua mov noj lossis ua su. Vim hais tias peb mus ua teb los sab sab es peb los ua su es thaum ntawd peb ho npaj tsis tau hluav taws, es peb tsis pom qab ua cas, peb ho caij tsheb mus, es peb ho tsis nco qab xav tau hais tias yuav ua li cas thiaj li tau hluav taws. Ces kuv hnub no kuv yuav coj koj los kawm paub txog hais tias yuav ua li cas thiaj tau hluav taws thaum peb tsis muaj ib lub teeb txhuam ntawm tes los li, tsis muaj ib qho dab tsi ntawm tes los li, peb tsuas caij tib lub tsheb qhuav xwb, es peb yuav ua cas thiaj tau hluav taws nte. Hnub no kuv thov coj koj los nrog kuv koom xws li nram qab no. Caw. Hmo ntej tshaj plaws koj yuav tsum nrhiav kom tau ib lub cuab tawg los npaj ib co taws cia, es koj mam li mus tsim hluav taws na. Es caw na, caw koj nrog kuv mus nrhiav taws rauv yom. Thaum tau taws los txog lawm, los khaum cuab tawg tso na, kuv mam coj nej mus nqa hluav taws os. Ntej tshaj plaws nej yuav nqa hluav taws, nej yuav ua kom tau hluav taws, mas nej mus nrhiav ib rab pas li no na, ib rab pas li no, tej nej mus nrhiav kom tau ib qho khaub hlab li no na, ib qho khaub hlab li no, coj los kauv li no na. Thaum tau li no lawm ne, koj xav tias yuav ua li cas ntxiv? Saib tom ntej na, koj qhib dab tsheb na, koj qhib dab tsheb lub thoob roj na, koj qhib thoob roj na, es koj qhib no na, qhib no, qhib no na, qhib roj no, qhib kiag no na, koj muab rab no mus rau cov roj los na. Los roj tas li na, roj xaas na. Thaum lub sij hawm no na, yog hais tias koj lub tsheb tseem noj fais na, tseem tiv fais, koj lub tsheb tseem tiv fais ces koj nyem tiv fais na, koj tiv fais, koj mam tiv fais na. Ho yog tias koj lub tsheb tsis tiv fais lawm ces koj tuam, koj tuam na, koj tuam na. Koj tsum tau hle lub npuj rij no na, lub npuj rij nyob qhov no, lub npuj rij no na, koj hle lub no na. Na, koj hle kiag li no los, hle kiag li no los na. Thaum nej qhib tau li no na ces nej muab tus pas no na, tus nej tsau roj coj los twb qhov no, twb kom ze na, twb kiag kom ze lub npuj rij no na, ces nej tiv fais na, nej Yog nej lub tsheb tseem noj fais ces nej tiv fais, nej nyem fais saum tus tes no na, nej nyem saum no. Ho yog tsis noj lawm ces nej tuam no, tuam tus taw tuam, tuam kom fais na. Ces nej saib na, kuv ua na. Ciaj lawm na, ciaj lawm na, saib ciaj os. Kuv coj peb mus rauv taws na. Ciaj lawm, rau hluav taws ntes tawm. Rau hluav taws ntes na, tib na. Ces tawm. Zoo no xwb no ib tsoom me niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Yog hais tias leej twg ho xav paub xav sim los kuv caw koj sim seb puas tau, seb yog puas muaj tseeb tiag. Es nim no nej txawm tias nej cov paub lawm los nej ho txhob xav li cas thiab, ho nej cov tsis paub los nej kuj coj mus siv tau na. Qhov ntawm no ces kuv kuj kawm los ntawm kuv dab laug qhia rau kuv ces kuv siv los ces yeej ob kev kawg kiag na. No ces kuv thov txim dab laug, koj dab laug na, txawm kuv yuav muab qhia rau sawv daws li no los thov zam txim koj thiab. Es vam thiab cia siab hais tias koj dab laug yuav zam txim rau kuv thiab. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam no los coj mus siv na, coj mus siv sim seb puas tau. Yog tias tau los ho yam zoo, yog tsis tau, es ua tsis tau tsis nkag siab qhov twg los rov qab no comment rau kuv, kuv mam rov qab qhia dua rau peb sawv daws kawm tau siv na. Ces no kuv thov zam txim rau peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws, nej cov paub lawm los kuv thov zam txim, ho yog tsis paub los caw nej los nrog kuv kawm xws li nej tau pom los mus no. Es peb coj mus siv rau lub sij hawm uas peb npaj tsis tau hluav taws na. Ces qhov no kuv xav tias ib qho yeej pab tau kuv kawg kiag lawm, no kuv pom tau tias ib qho zoo tshaj plaws. Uas lub sij hawm yus ib tug neeg tsis haum yeeb, yus mus hauj lwm tsav tsheb mus ib tsam yog tshaib tshaib plab lossis lub dej no no yus teb txhuam tej los puas los yog yus tsis nco qab nqa ces yus tsis muaj hluav taws rauv taws ces mas xav tau tsis paub qab tias yuav ua cas thiaj tau hluav taws. Tiam sis yus twb tsaij tsheb ces yus xav tau yus ho paub ces yus muab yus lub tsheb siv coj los ua hluav taws rauv na. Ces qhov no yog pab tau kawg kiag. Ces ua ntej tshaj thaum kawg no kuv thov txim koj dab laug na, txawm kuv muab ua hais rau sawv daws li no los kuv thov zam txim koj dab laug, vam thiab cia siab tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Ib qho kev kawm rau peb sawv daws tau kawm tau paub rau nim no peb lub neej, peb lub neej nyob toj siab kev noj haus ces peb yuav tau siv li no. Ces muaj qee zaus qee tsam qee chim uas peb npaj tsis tau hluav taws ces qhov no yog qhov pab tau peb sawv daws. Es kuv thov ua tsaug nej sawv daws. Yog hais tias leej twg pom tau hais tias yog zoo, yog tias kuj siv nyob los thov caw koj los thov koj tsa ntiv tes rau kuv thiab nias subscribe rau kuv na. Es ua tsaug, peb mam li sib ntsib dua.